Tukum hi kum dang hnakin independent tla an tam i, amyotha zong in siseh, pyithu zong khal in siseh ti. Cun CAM khalah cu thotho kha si, Chin Pyine khalah sisehla, cun hitawk Kali khalah, Sagaing Taing khalah siseh ti. Mi hi an tam zet i, ziang ruangah ha si ning ti khal cu ruah tlak cu si ve khal in ka thei i, cu khal cu sisehla, ziang ha independent i ṭhatnak ding em em kan ti kai cu ti. Cun ṭhat tuk lonak, an tha zor deuhnak kan ti ding maw, an sa nem deuhnak hi. Ziang mi ha mipi hrangah kan hlawkpi phah ding, independent pawl hi ban deuh sehla kan hlawk phah deuh kem maw, party rori kha kan focus le mipi hin kan ṭhathnempi ding timi na hmuh dan kha in vun share thei kem maw? Sanemnak vun rel hmaisa sehla te. Independent an si tikah phaisa tampi a cem ṭul. Hi a ti le mipi tampi a va hawihawt ṭul. Amah lam ṭangtu ding, amah khan tuah a me vote a pe theitu minung hmuahhmuah kha a va tong thluh thei lo ding cu. A va ton thluh thei hmanah amah lawng feh kha ngah lo. Si, si. Amai phuaih kan ti kai cu ti. Cumi phuaih a neih ṭul. Cumi phuaih a neihnak dingah khami phuaih pawl an tlawnvahnak ding le an yangyang ṭulmi tete, thil hman dingmi tete, ṭulmi pawl kha khami ah paisa cem ṭul ding. Cun mipi hnenah thu va sim ding le va feh ding tikah rawl ei khawm vek tla rak ṭul ding. To khawm thunuam rel i in khawm ding tete maw, ei khawm ding tete maw tla rak ṭul ding. Cumi vek tikah paisa cem, paisa cu tampi cem ding. Cule khon a har tuk an ti thluh. Independent i rak zawm zo pawl le rak thlun zo pawl in a har tuk. Hi a ti le kan va feh ding i, himi pa hi ziangtin ha in fehpi ding. Mi burpi i tin dan thawn fehmi a si lo tikah amai palung i tin a feh si len. A duhduh in in ti pang ding ti khi phannak cu rak um. Cule zum minung pakhat le te lawng te hna cu zum ngam ngaingai khin si ṭheuh lo, zum har deuh. Cun a ṭhatnak lam zong kan ti ke, cumi vun rel si le cu amah minung hi a fit a si len. Tuah tahṭhimnak ah a zuamnak hmun in ziang ha a tuah thei, ziang tivek thu a rel thei, mipi in ziang mi kan ṭul i ziang tin kan feh ding timi kha a feh dan ding lamzin ti thlep thlep tein a tuah thei si len. Sipuai kan tuah tla minung pakhat lawng kan tuah thei ko si. Business plan kha si, kan mi plan ṭha te kan nei thei si le cu mipi in kan rinsan thei. Si. Cun khami vek rori in hna ka ṭuan ding, hitin ka tuah ding ti, tui hitin ka ṭuan ding tin a ti rero nain hitawk ah piang hman a tuah hrih lo si le cule kha a yang kan ti ding so. A thu hla a dang. Tuah khai ti vekin ka feh ding, ka feh dan ding cu hitin a si ti kan hmuh hlan pa. Kha ti vekin a ra feh si le cu kan rin ding si. Khami kha anmah an fit le fit lo par ah a ṭhum aw ding i ma. Cumi cu a ṭhatnak lam zong ah cun cumi a um i. Cule mipi in kan hlawkpinak ding lam te. Mipi kan hlawkpinak ding ah cun hitin kan ṭhen ke. Tui CAM hrang ding cu dangten kan rel le. Dangten kan rel le ke. Cule tui a dang amyotha, pyithu, cule taing data ci le pyine. Khami hrang. Ram pumhuap kan ti mai ko zong cun. Ram pumhuap. Ram pumhuap hrang ah cun party i feh tla hi a ṭhatnak zawn tampi rak um. A ṭhatnak zawn tampi um ti cu a ṭha zawn deuh kan ti kei cu. Ziangah ti len hi mi party in a zuam duhnak hmun hmuahhmuah hrangah hitin a feh ding tiin minung tla nei cia, cun dan le dun tla nei cia, plan tla nei cia. Khami thlun i feh ding a si tikah thu harsa a um lo. Cule ṭuanvo latu ding kha, khami ṭuanvo latu dingah kha amah party pi a si tikah mipi tampi, mi burpi pakhat kan ti ke. Mi burpi pakhat in ṭuanvo la ding kha mi burpi in hi nan ti, nan rak ti lai ahcun hitin, hitin nan ti tuah hmuah i ah so hitin nan ti lo ti cun khami party hmin si ding. Cumi hmin a siat ding tikah an party hmin siat ding cu zohman an duh ve lo. Si, si, si. Hmin ṭhat ding ko in cun ṭuan thluh ko ding. Cumi tikah party ih feh kha cu a rak ṭha sawn. Hrangah cun maw. Cumi khami ah independent in hung ding ding tuah Pyithu Hluttaw ah maw, Amyotha ah maw, culole Pyine ah maw, independent in hung ding bang sehla, hi hung dingtu hrangah cun khami ah cu kan hlawkpinak ding hi a tam ciamco lo, mipi burpi in. Ziangahtile amai mei sanda ne hrang kha a si men ih. Amah vote petu pawl umnak ih palai a si tikah khami umnak te hrangah lawng hna a ṭuan men ding. Midang kha ni va kher ciamconak san kha um ve lo. Um cuang lo. A duh le cu tuah politician fit deuh, nainganyi tama ṭha zet kan ti kei cu. Cumi a si le cu rampum huap in amai, ani cu mipi palai a si ih a vote petu aiawh ding a si. Khami a ṭuan ding kha a si nain politician diktak si le cu rampi huap in thu ziangtin ha kan rel ding tuah. Hi lam ah amah vote petu pawl, tahṭhimnak ah khua 100 hrawng nei vote an pe ding. Cumi vote petu khua ah, khua pawl ah fimthiamnak a ṭul. Cumi kha a hi tawk ah himi tlawng inn le tlawng siam ah kan ṭul ti vek vun ṭin piah lawng si loin kan ram ih khua fate inn 50 tang khua pawl hmuahhmuah ah tlawng pakhat lo le tlawng siam ah cu hmuah, cu hmuah kan ṭul ti zawng in a ṭin a si le mipi in, ha, hi pa cu kan rampi huap in thu a ruat si. Amai mi lawng si loin hi tluk in thu a ruat si ti cu a um ding ih, cucu anmai fit le fit lo par a ṭhu dah lai cu. Awl zawng le cu rampi huap level ih bawh hnaṭuan tum le tum lo ah a ṭhum ah a cang veve cu tiah. Ok. Cule cumi cu vung sisehla, cumi thawi a peh deuh in kan vun ti mai pei cu ti. CAM ah vun ṭum sehla. CAM hi ziangtin hna na hmuh, kan dunglam ah cun media pawl nih an rel zo ti. Minung 11 si ti kha um ih. Cumi CAM minung 11 rung kim dan khal ih khat lam zawng ah cun singkhaw hmuh tampi tla cu um si men ding ih. Cumi lam tla kha vun rel bet lawlaw sehla ṭha ke, cule independent ah teh. CAM hi ziangti vekin ha mipi in kan ṭhathnempi thei ding. Cun tlunlam ah teh ziangtin ha hna an ṭuan thei dan ding. A ta che, a ne che kan ti pei cu te. CAM hi a umnak ciah te kan ti kei cu. Cumi ka vun rel sehla. Pyidaungsu CAM kan vun ti tikah Chin Affair Minister, Chin Lumyo Kosale kan ti men pei. Chin mipi aiawhtu Sagaing Taing Hluttaw ah minung pakhat in pe tinak kha si men ih. Palai pakhat, kan palai pakhat meimei kha si. Palai a si tikah cu Hluttaw, Taing Data ci Hluttaw thurelnak ah thu vung rel ding ih, a suak phunphun a ṭin thei ve. Hluttaw amat pakhat dinhmun in, mipi palai pakhat dinhmun in, a suak phunphun a ṭin thei. A hnan in anih kha Chin mipi aiawh rori ih hrilmi a si tikah a thu tuahmi le a thu ron, a thu ṭin dingmi, thu a bur dingmi pawl hmuahhmuah kha Chin mipi hrang liauliau ah si thei sehla a duh um. Cumi si pakhat bet ahcun cabinet ah a tel ve lala. Ochoi pai ah. Ochoi pai ah a tel ih, asinain ziang tiang lawng a tel thei ti si le Chin mi, Chin miphun thawn pehparmi thuhla lawngah thu a nei thei, thu a nei kha si lo. Dan vekin Chin miphun pawl hi nan tuahsak ding. Kawl ṭong in si le cu, lo thong lo ni a tai, sang yo pe ba yan timi khami thu lawng a nei. Si, si. Cucu si, a dinhmun maw? Cumi tikah keimah i duh ahcun hitawk dinhmun hi independent mi fitte si ringring sehla ka duh. Kum tluan. Ke tuihnu kum 50, kum 100 khalah. Ziangahti si len, party thawn an feh si len, party mu, party ih A tlun ihsi ti kan party cun timi hnuai ah khan um ringring. An um ringring tikah Hluttaw vun thlen tikah Hluttaw ah khin party pakhat le pakhat tui kan ram politics ah cun party pakhat le pakhat an rem awk lo si le kha an kom aw lo lawlaw cu. Si. Biak khal an bia aw lo. An tuai lo. Thu khal an rawn aw lo. Hi pa in a var a ti le kei in a dum ka ti ding ti vek khi kan si tikah an kom aw thei lo. Kan party cun cumi party in kop lo ding ti vek muar ah kan nei ti vek kan va si tikah mipi kan na, mipi hrang hna ṭuan thei lo, a sawt pawt thei lo. Cuka independent a si si le cu a duhduh va kop thei. A duh le NLD tla va kop ding, a duh le USDP tla va kop ding, a duh le caan caan le mipi hrang ṭhatnak ding a si ahcun ralkap tla kop mai ding. Nain mipi hrang ṭhatnak dinhmun ah maw? Si, si, si. USDP tla si, ralkap party kan ti, kan hua em em. Asinain mipi hrang ṭhatnak an tuah ding ahcun kan lungkim ding kha si, kan hmuak ding mi kha si, cun kan ṭuanpi ding mi kha si. Cun mipi hrang a si ruangah. Cuvekin hitawk dinhmun, CAM dinhmun hrang ding ahcun independent sisehla, khoilam khoilam khal mipi hrang, Chin mipi in aiawhtu ding le Chin mipi hrang ih a ṭha zawng thil in tuahpitu ding pauhpauh va kop theimi mi pakhat sisehla timi khi ka duh. Keimah i duh kan mai maw? Si, si, si. Cule khatawkah party ka vun tinak cu party ka cu tu term hnih ah kan tong zo i. Hmaisa tu ah CPP si, neta tu ah NLD si. Kan ṭhathnempinak hi mipi, mi tam zawng in maw? Bulpak cun an rak hlawkpi tla um thei. Asinain mipi, Chin mipi zawng in vun ṭuat si len, ziang tluk in ha kan hlawkpi ti khi kan ruah caan a cu thlang in ka thei. Cule tuiṭum 11 si, cule 11 lakah kan Falam mi kha paruk lai, paruk lai um. Khimi tla khi tu ka hung tlun ihsin kan rel, kan rel, kan rel i minung tam sawn va poi ve aw an ti. Ziang so hrekkhat te an rak ken awk lo. Ziang so thu an va duh lo ma, kan me kuai thluh ding si, kan vote kuai thluh ding si ti rori khi mipi tampi in an hmu. Kei ka hmuh ve dan cu a ṭha zawng. Hihi kan hrangah challenge lo si ka ti. Mipi thu in ruatter thlang. Si. Minung paruk in an zuam si. Falam mi minung paruk lai an tel. Anmah khal in vote kan ngah ve ding ti ruahsannak, ngamnak te. Si. An neih ruangah an lut ngam ve kha si cu. Paisa khal an cem ngam. Cun vote ziangmaw cin cu kan nei ve ti ṭantu maw? Si. Kan nei ve ti ding ve kan si thluh. I mipi in kan ruah thlang dingmi cu himi ihsin zo ha fit bik, zo ha zung hnaṭuan lamah thiam ding, zo ha mipi ruattu, zo ha mipi aiawh in ṭuan ding, ziangtin ha a ṭuan ding, ziangtin ha in hruai ding, tuihnu kum 5 a ṭuan ding si khoi, tuihnu kum 5 ah Sagaing Taing hi Chin mi pawl hi ziangvek dinhmun ah in thlen ding, Si. in thlen theitu ding, zo ha si ding timi kan hrilh caan cu, thu kan ruah caan cu ti hi khimi in ruattertu a si sawn lo sawn ti khi keimah ka hmuh dan si. Naingan yi zawng lam khalah tampi kha vision in neihternak ah tla cang ka si ti. Si.